Jo. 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 Boy. Nakoy load check sa imo ha. Selod. Nay isa ka kwarto. Napuno og babae nga sexy. Isa ka kwarto ha. Puno og babae nga sexy. Unya ikaw naka sa sulod sa kwarto. Dito sa kwarto, kadaghan babae. Kadaghan mga babae bang sexy. Akong pangutana nganong naka og sulod kwarto. Ambot. Nag-unsa ka sa sulod sa kwarto? Sulod sa kwarto ba? Naka sa sulod sa kwarto. Nag-unsa ka sa sulod? Ano naka sa sulod sa kwarto sa mga babae nga sexy? Unsa ka sa sulod? Tulog. Tulog! Natong gibuhat sa sulod sa kwarto. Doon ka natulog? Natulog ka? Unsa ka nakabalo? Dito ka gikan. Ano nakabalo mo kung natulog ka? Dito ka natulog. Sila rin nanulog. Ano naka sa sulod sa kwarto? Kung saan nakabalo nga natulog ka dito ka gikan. Na. Na.